Sva loro pa Maja in sva v centru Ljubljane. Doma so sprintala tele tablice z emoji in zdaj bova šla do različnega folka in jih vprašala, kaj je njihova prva asociacija, ko vidijo nek emoji. Objem. Smiley. Presenečenje. Wow. Kiki, jaz sem videl. Orkaduš, to je pa tam kakec, pasi. Kakec. Donald Trump, pa Melania. Amerika. Predsednik Amerike. Ja, politika. Melania. Donald Trump. Ja, polna Melania. Amerika napač. Trump. Kakšen Trump? Je Trump, Melania. Folk predober odgovarja, čist nad pričakovanji, tako da... Zdravo življenje. Ja, Melancan. Ja, Melancan. Ja, reči moraš. O, pa dober. No, dej. Zelenjava. Ja, zelenjava. Jajčevc. Balon vodni. To je kumarica, no. Jajčevc. Ja, to. Zelenjava. Ne vem, smeh, jokanje. Pricene. Voda. Vrha. Voda. To so pa špric malarija. Kaj pa te to? Ja, ne vem. Pranje zelenjave. Mokri Melancan. Jajčevec. zelenjava. Ja, to. Bog pomagaj. Neprimerno. Spet seks. Jajčevec. Kaj je moker. To je pa že po nekem, ne vem, kaj je to, da se bo nekaj zgodil. Inappropriate. Mokra zelenjava. Breskov. Češpljica. Rit. Tako je. Jabolko. Ja, ritala. Ja, bi rekel ritala. Breskov. Okusno. Ja, kaj bi to bilo? Ja, vprašanje je, kako pa kaj. Sam to ni mandarina. Breskva. Je? Ni? Ritka. Margica, breskva, ne vem. Rit. Breskvica. Ja. Pečena češpljica. Ja, okej. Pečena češpljica. Breskvica is on fire. Pečena breskov. Hudo. Hudo. To je pa vroče. To je pa navaren. Dobra rit. Ja. Ja, to je pol vroče sadje, ali kaj? Ja. Cena Marjetica. Ne znam asociirati tega. Ja. Sadje bomo skupaj. Super, fajn. Ja. Okej. Dober nekaj. Top, perfekt. Okej. Okej. Ja, okej, ja. Odlično. Super, fajn. Okej. Superca. Okej. Ne. Nekaj ful neprimernega. Neprimerno. Ti si fajn. Ja. Ti si cool. Prste, ja. Ameriška politika. 100% banana. Dobra banana. Ja.
To bo to. Ja, kam. 100. 100. Ta je težka. Ja, dosti. Kar vam prvo na pamet pade. Čakaj, bom skril. Ja. 100. 100% veliko. Zelo veliko. Kaj svem, ne vem. Prodal sem banane za 100 evrov. Ne. 100% banana. Če smo pozabili kakšno kombinacijo emojijev, nam jih komentiraj spodaj. Pa nujno lajki ta video, pa ga šeri s svojimi frendi in ne pozabi se subskrbati.